Саламатсызбы, эфирде яңлыктар, студияла Фәруаз Рафиков. Сибай қаласының көньяк капкаһы булган Елайыр шоссеһендә капиталь ремонт эшләре тамамлануга бара. Безнең иҗади төркем юлдың сыйфатын тикшереп караны. Елайыр шоссеһы япмаган яңырту буенча ремонт эшләре 1 сентябрьгә кадәр дәвам итәргә тиеш булса ла, юлчылар алдарына куелган бурычты тиз үтәне. Июнь азагында юлды монтажлау эшенә тотынган бригада бер ай эчендә тәгаенләнгән аралыкта төзекләндереп тә куйды. Здесь у нас дорога продолжительная. Был тарафта без 2,2 сакрым юлга асфальт түшәнек. Бунан тыш юл сатының 600 квадрат метр майдансыгын рәтләнек. Әмгыятьтең тагы бер бригадаһы яевләр өчен юл һала. Унда ла эшләр күп калманы. Егетләр ошо арала ныклы тырыша, тротуарда ошо арала сафка инәсәк. Исегезгә төшерәбез, көньяк касабы халкының мәнфәгатен кайгыртып юлчылар 1 сакрымга һуҙылган тротуар һуда. Әле уның асфальт япмаһы әҙер, ситенә бордюр һалһалар, эш тамамланасаҡ. Елайыр шоссеһы яңырыуға касабала йәшәүселәр генә түгел, көньяк капка аша ҡалаға йөрөүселәрҙең барыһы ла ифрат ҡыуана. Юлсылар артабан эшен ҡаланың Мәжит Ғафури исемендәге мәдәниәт һәм ял паркында дауам итәсәк. Улар паркты төҙөкләндереүҙең 2нсе этабына дәррәү ҡушыла. Гөлдәр Кадаева, Фәруаз Рафиков, Илдус Сурин яңылыҡтар өсөн. Сибай қалаһының Мәжит Ғафури исемендәге мәдәниәт һәм ял паркы биләмәһендәге Терра Урал Аръягы экопаркында төҙөкләндереү эштәре дауам итә. Нимәләр эшләнгән һәм тагы ниндәй үҙгәрештәр булса хаҡында безнең хәбәрселәр һөйләй. Быйыл яҙ беҙҙең ижади төркөм ҡаланың мәдәниәт һәм ял паркында барған төҙөкләндереү эштәрен ентекле яҡтыртты. Ул ваҡытта реконструкцияның 2нсе этабы яңы ғына башланып торһа, хәҙер бындағы үҙгәрештәр ныҡ күҙгә ташлана. Әйтәйек, яңы асфальт юлдар. Улар киң һәм шыма, йәйәлүләр өсөн дә, йүгереүселәр өсөн дә бик уңайлы. Шулай уҡ яҡтылыҡ һуҙылған, 2 сакрым арауыҡҡа һуҙылған майҙансыҡты йәшелләндереүгә тәғәйенләнгән һыу ҡойоу ҡоролмалары үткәрелгән. Тирә-яҡты кәртәләү ҡоймалар элекке кеүек үк бейек түгел, ә 70 сантиметр ғына буласаҡ. В рамках второго этапа. Паркты төҙөкләндереүҙең 2нсе этабы ахырына яҡынлаша. Плитәләр һалыу эше ҡалды, төҙөлөш материалдары етерлек. Унан балалар майҙансығын һыуға ныҡлы тотонасаҡбыҙ. Балалар майҙансығы ғына түгел, бында киләсәктә кафе өсөн биләмә ҡалдырыу да планлаштырыла. Быйыл октябрҙа төҙөлөштөң 2нсе этабы тамамлана. 3нсе этапта иһә экопарк биләмәһен кәрәкле ҡорамалдар менән йыһазландырыу башлана. Атап әйткәндә, сибайҙарҙы һәм ҡала ҡунаҡтарын бында ял итеү өсөн төрлө майҙансыҡтар, арт-объекттар һәм башҡа сюрприздәр көтә. Гөлдәр Кадаева, Александра Юрина, Байрас Байбулов, Илдус Сурин яңылыҡтар өсөн. Сибай қалаһының тарих крайды өйрәнеү музейында республикабыҙҙа күптән түгел тамамланған 6-нсы бөтә донъя фольклориадаһы һөҙөмтәләре буйынса күргәҙмә эшләй башланы. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта. Фольклориада ҡатнашыусылары сит ил вәкилдәре ҡалдырған иҫтәлекле сувенирҙары, бергәләп төшкән фотографиялар, ҡалабыҙҙа үткән сара барышында ҡулланылған күрһәтмә һәм атамалар, сувенир продукцияһы, кейем-һалым, буларҙың барыһы ла күргәҙмәгә ҡуйылған. Бында шулай уҡ сит ил ҡунаҡтарына күрһәтелгән башҡорт халҡының 7 ырыуының ҡатын-ҡыҙҙар кейемдәре лә урын алған. Дорогие сибайцы, Ҡәҙерле сибайҙар һәм ҡала ҡунаҡтары, һеҙҙе беҙҙең мәҙәниәт усағында булдырылған күргәҙмәне ҡарарға саҡырам. Ул 8 июлдә ҡалабыҙҙа үткән бөтә донъя фольклориадаһына арналған. Был хаҡта күп һөйләп тормайым, үҙ күҙҙәрегеҙ менән килеп күрегеҙ. Күргәҙмәнән тыш музейҙа тағы ла ҡыҙыҡлы яңылыҡтар бар. научным отделом Сибайского историко-краеведческого музея Музейҙың фәнни бүлеге хеҙмәткәрҙәре фондта һаҡланған һәр экспозиция тураһында мәғлүмәт туплап, уларҙы башҡорт һәм инглиз телдәренә тәржемә итте. Һәр береһенә QR-код ҡуйып сыҡты. Хәҙер тарих һаҡланған урынға инеүселәр смартфон аша QR-кодты сканерлап, теге йәки был ҡомартҡы хаҡында рус, башҡорт, инглиз телдәрендә мәғлүмәт алала. Донъя халыҡтары телдәрендә экспонаттар хаҡында белешмәләрҙе тәржемә итеү дауам итә. Ошонан сығып, Сибай тарих крайды өйрәнеү музейы етәкселеге сит ил телдәр белеүселәрҙе хеҙмәттәшлеккә саҡыра. Гөлдәр Кадаева, Фәруаз Рафиков, Илдус Сурин яңылыҡтар өсөн. Был бүгенге көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең менән мин Фәруаз Рафиков эшләнем. Беҙҙең бөтә сығарылыштарҙы ла Instagram, бәйәнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ!